Tus ua zog noj zaub li peb ces tshav tes nawb. Peb ua zog noj zaub ces peb mam nqa zaub nawb. Leej twg xav pom peb ua zog noj zaub ces ho saib kom tas zog no thiaj paub nawb. Tu siab luaj, lawv tuaj, peb tuaj ua rau lawv, lawv muab zaub peb noj xwb. Leej twg pom peb zaj video no mas pab hlub peb nawb, ua zog noj zaub xwb. Zoo na, ua cas yuav nyuaj siab luaj. Ua zog noj zaub ces lawv muab zaub xwb. Pub npua no. Tus twg ua zog noj zaub li peb ces tshav tes nawb. Mus lawm, ua zog noj zaub lauj. Peb ua zog noj zaub ces peb mam nqa zaub nawb. Leej twg xav pom peb ua zog noj zaub ces ho saib kom tas zog no thiaj paub nawb. Tsis tau pom ib co neeg ua zog noj zaub lawm. Zaum no ces yus mus nrog luag nyob ua zog noj zaub xwb. Luag muaj luag tsheej pov mas. Pob no yog kuv pob nawb. Pob no yog cov neeg ua noj haus tsis nce tes pob lawm. Ua lub koob tib tsis them nyiaj ua zog noj zaub. Ua ib tav su los yim tug zaub nawb, los yim tug zaub mus ua hmo nawb. Leej twg ua zog noj zaub ib tug tswv los yim tus zaub lawm. Koj los khaws yim tus zaub. Sawv daws khaws yim tus zaub nawb. Mus tsev lawm, los yim tus zaub ces nqa mus ua kua haus lawm. Leej twg pom peb txom nyem no ho pab txhawb nqa nawb.